Goto hailla Mesut Ozil Rohingya kemp visit gorí zaibar somot mazé garí accident goijjé. Garí accident goijjé hénnan video cécottún hoiyum. Agottún hoólla saidde goto hailla 19 tarík February 2026, 11 zonor uggwá delegation, German World Cup zite de héndilla Mesut Ozil beci famous uggwá football player híba só Turkir presidentor fua húddanti só 11 zonor uggwá delegation Rohingya kemp or mazé aiccé de, bout ki hoi faro. Ítara ki ki goijjé héçe? Ítara hoyekkán kemp or mazé visit goijjé. Rohingya fuaindor fúañti ore bol kelaiyé. Yar fore iftar goijjé, iftar time ebar ítara Rohingya ókkolor fúañti refugee kemp or mazé iftar goijjé. Hondilla kúcir hotá só, Rohingya ókkololla hoilla báiggor hotá. Uggwá World Cup kelaiyé de héndilla uggwá famous footballer, mane Rohingya fuaindor fúañti ore bol kelaiyé. E hondilla kúci, zara ítar fúañti bol kelai faijjé, tara hoilla báiggo itta no. Hondilla kúcir hotá no ya. Ebar Ronaldor fúañti bol kelaiyé de héndilla uggwá player. Ar World Cup zite de héndilla uggwá player. Rohingya fuaindore só hondilla gorí ar bukot loiyé. Wallahi beci kúcir hotá Rohingya ókkololla. Toi yar fore hítara bol kelanor fore iftar goijjé Rohingya ókkolor fúañti ótode kemp or mazé. 6ta 45 minit or mazé garí accident goijjé. Kemp or mazé Rohingya ókkolor fúañti iftar gorónor fore garit gorí ore Cox's Bazar zargói de héçe Kutupalong area r mazé rastar mazé hotát ekkán tin cakka auto rickshaw ítarar garir muúntu aiyóre foóñiccé goi. Ítarar garir muúntu ekkán battery r auto rickshaw asé de ino atikká hotát mazé ítarar garir muúntu fori giyói. Toi etukkúnor mazé gari ekkán ekkán laha háiye, auto rickshaw báñgi giyói. Auto rickshaw driver ziba asé íba injury óiye, íbare treatment gorér buli hoór, yar fore zaiyóre ennanore investigate goríbo, íba ki asóle accident óiye de, naki honíkiye toba mara faiyé de, endilla kessú táile yíanore investigate goríbo. Ar baki ítarar gari hálka báñge, toi e maincé duk no fa, gari muúntu ekká gorí ore báñgi giyé de dahá giyé.